Kòrsou. No ta pa nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ten ten telen ten ten oyente bon dia esaki ta be ku bo programa di tur djasabra mainta e tema ku lo bo skucha mainta tempran riba djasabra e no ta hewe pa un motibu tekniko bo mes sa semper den asuntu di hinka waya saka waya un kos bo bai robes anto e musik ei no a sona awe mainta prome ku nos kuminsá pero felis djasabra pa tur nos oyente i televidente kontentu di por ta hewe mainta Pa nos ta huntu ku oyente na e radio aki. Anto nos tin huntu ku nos un invitado awe, mi tin Chon, mi kolega huntu ku mi. I manera tur ya sa mainta nos lo ke bai kombersá ku oyente i ta ferwagt di oyente tambe si tin kos ku nan por pone aserka kaminda ku nos laga un pita habrí ei. Si falta algu yuda nos kuné. Chon Moro bon dia. Bon dia Buis, bon dia Lupe, bon dia Feli. Awe, awe, awe mi ta kere e tema musical nos troba toch, pasobra e djasabra ta bira interesante toch, manera semper. Si, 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 Mi ta kere awe ta extra, pasobra mi ta kere nos e papia tocante un topico hopi interesante. Hopi bon. Hopi hende lo por duna nan Nan kon ta bisa nan kontribushon aserka pa asina lo bira muchu mas interesante ainda. Hopi bon. Sigur sigur. I nos invitado ta señora Lupe Martes. E invitacion di awe mainta ta e ta akinan komo presidente di Antriol Avanti pero Segun ku nos papia nos lo wak, ku ta einan nos ta keda òf nos ta kambia. Rubio bon bini. Danki pa aseptá e invitashon. Bon dia, bon dia, oyentenan tur bon dia, presentenan den den e studio tambe bon dia. Danki pa e invitashon. Nos ta ei, nos ta kòmbersá un rato awe mainta. Sí. No, no, oyentenan I televidente ku no ta mira nos na na televishon. Rònt mundu. Tur kaminda nan por mira e programa. Nos ta kontentu ku bo ta ei. Na kaminda pa studio mi ta mi ta pensa, amo esta un bunita mainta. Bo ta hende riba kaya ta kana ta bai nan trabou, otro ta pasa riba baiskel. Di kanti awa hende ta jòg einan. Barku ta turista ta drentando haf, un bientu fresku dushi. Esta un bunita mainta. Esta un Boneiru bunita, anto nos ta bai kuminsá ku un bunita programa awor aki. Pero promé ku nos bai drenta den e loke ku nos a bin pa papia di dje mainta, nos tin ku bai pa e parti di ku tòg e ta tristesa, e ta lamentabel ku un hende ta bai fo'i e mundu aki, un famia ta lamentá na e momento aki, un famia ta ta ku tristesa. Pa motibu ku nan a pèrdè un ser kerí. Anto mi ta referí aki na famia Tilman. Shon Bubu Tilman na Boneiru ta masha poko hende lo no sa ta ken. Anto ami sigur por bisa ku mi sa ta ken komo ku nos tabata kolega Diesinku aña largu, fe ora ku ami a skohe pa solisitá pa bira duana, e persona ei ta tei kaba. Anto m'a bai mi promé aña di servisio den duana na Kòrsou. Anto na diesnuebe setenta i dos ora m'a yega Boneiru, ta ende nan ke risibí mi shon Bogotá ta un di nan. Ta mi por bisa ta esaki nan hende pa sali fe den skol di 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 duana ku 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 diploma ku strepi riba skouder pero awo bo ta bai drenta den e praktikando ta e hendenan ki ta tene bo na man guia bo pa bo no dal bo dede pa bo kana riba kaminda bo sa ku bo baha di baha for e kaminda kiko bo ta e resultado dus mi mi ta tin masha bon relashon di trabou ku e persona aki i no ta hopi ta un man yen di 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 duana ta traha na Boneiru na diesnuebe setenta i ocho setenta i dos ku ta nuebe ta dies hende ku un hefe nos ta traha einan ku un hende ku ta hasi trabou di limpiesa den ofisina anto tur hendenan aki ta hendenan ku ta tin kasi por tin edat nan ta tin edat di por ta mi tata dus mi tata e uniko Hoben di binti pico aña einan a bo sa cu ken bo por combersa kico so. Ya. Bo ta comprende? Anto asina e tempo a bai, dus Shon Buhu ta esun ku a a coach mi hopi. Mi ta sumamente contento y gradecido na dje. Anto despues di esei tambe ta resulta ku sinku di su bo bisa desendientenan a skohe pa bira parti di duane. Anto mi ta haña ku mes bon ku Shon Buhu a trata mi, mi a trata nan durante e añanan ku ami tambe a forma parti di e kuerpo aki. Dus mi di parti di Beku ke manda palabra di kondolensia na henter famia i desea ku e momentunan aki ta nos tur den bida ta pasa den nan. E tristesa ku ora bo mira un hende asina pegá na bo e ta bai, pero Dios ta duna e ta tuma. Anto E consuelo y e forsa ta bin di dje tambe. Sí, pero ta un hende tambe ka ka biba na un edad basta alto. Sí. Anto pa bo por yega un edad asina y na tinu. Sí. Lo ta bale la pena. Bo mester por a biba. Pasobra, pasobra, laga nos bisa bo lo ke perde bo hende, ta un hende stima di bo, pero Otro un banda bo bo mester bisa ambu ta un ta un ta un record pone den bo famia nan bo di bisa seca. E banda di esei e ta un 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 baluarte cultural di Boneiru y lo sinti falta di dje sigur. Sigur sigur. Tur aña cu e mascarada el a pasa esei tambe over pa su yunan. So wak casi tur su yunan ta musicante tambe. Si, payo. Si. Pero mi ku mi ku Dui Felida sa toka nos kosnan huntu ei. Anto ora nos ke toka un disku ami a bisa ku ami konosé e nòmber dje diski pero ami a yam'é Shon Bubu. Pasobra si no bo tende e diski ei bo sa ku ta diski di e kantika di karna di di maskarada. Ami disidí yam'é diski Shon ora mi bisa Dui Nos a toca shon bo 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 esey ta isa puta. El a keda marca asi. Sí, abo abo tambe ta tin bon bon recuerdo di shon bo Belupe? Bon, e contacto no ta asina, no tabata asina grandi, laat mi bisa asina, pero mi ta mi ta na altura di si di su di su contribucion den cultura boneriano y bo ta mir'é. Bo a mir'é durante añanan i bo ta mira su desendientenan ku bo bisa enenan ke. Nan a mira riba dje. Nan a mira riba e nan tata. Awor shon bo tata ta un músiko, e ta toka sinfonia pero e ta toka kitara tambe. Anto bo papa tambe ta kitarista. Kalo mester ta toka tambe. Si, si, mi sa si ku nan nan a Toca na cierto momentonan hunto na restaurantnan na Boneiru. No asina tanto, pero si e contacto entre nan tabata ta esi. Mi e respet como musicante semper a existi entre nan, si. Hopi, hopi bon. Anto mi e manera mi a menshoná ora ku mi a yega Boneiru kuminsá traha huntu ku nan, bon shon bo ta tur hende hopi pega, mi ta konosé hendenan kasi niun di nan mi ta konosé djaserka, pero shon bo ta hende ku a hala mi mas serka dje, anto un bia mi a yega i top'é un kaminda i ta huntu ku su amigunan, nan ta dal un ko'i fresca garganta ei. El a hala mi seña nan ta bisa nan e muchanan aki ta siña pasobra nan ta humilde. E me ta promete un un celador nobo aki te ta guia mi aki. Entonces nos ta pasa masha masha bon tempo hunto. Anto ta tin algun cosnan fastioso tin bia den trabou semper bo ta haña pita pita cosnan cu Ya, anto shon bo ta un e ta bon, e ta serio, e ta e por bira driftig tambe tin bia. I stem su palabra con ami mi bo bira skur. No mira mal. Esei ta e parti ku a demostra ku nos ta humano, nos tin nos partinan menos fuerte, pero ya, dominá bo mester dominé, anto sigui dilanti. Si di kos pret tambe ke pasa, mi ta kòrda nobo nobo ku nos ta kuminsa traha un anochi. Esun ku ta nos superior el a manda nos hasi bai riba waf a sigui un barku yega nos ta riba waf asina aki despues nos a hasi nos trabou entonces nos ta kana bin na e ofisina nos ta kortina ta hala e shon ta mira mira pafó. Nos ta yega anto e airco nan na e kashi di airco den Bonaire den shon bo saka su klop dal duro dal riba e klop dal klop riba e masha duro nos kana bai riba waf pura asina despues pura nos ta mira e meneer a sali bien afuera wak wak e ta wek nos ku mamba bin. Nos ta bai sege di mira aki tin un kos a rebenta masha duru. Su tempu trahando na Boneiru a kaba te ku lo bai Kòrsou nunka lo Nunka lo tabata aki ka eksplotá. Hasi kos ei. Des ta kosnan prèt tambe ku ta ku a pasa den trabou. Anto awe ya awe nos ta nos ta lamentá hende ta ei mas pero ta nos tur aki tin bai un dia Ruben nos des manera mi a bisa pas na e alma di Shon Bubu. Awo Lupe nos a invitá bo komo presidente di Antriol Avanti pa nos a kombersá un tiki. Laga nos kuminsá promé asuntu di di Antriol no. Antriol ta ta e bario mas grandi kua superfisie òf kua habitante òf ta Kua kua? superfisie sigur sigur. Sí? Kua habitante nos no haña e sifranan último. Mi ta kere si te ainda pero e mi ta kere tambe ku tin barionan ku ta seki pas'é so bo wak Nikiboko e kantidat di kas ku bin aserka. Dus mi ta kere ku e habitantenan tambe lo outomátikamente ta krese. Pero esei ta pa wak ainda pasobra nos no tin e sifranan di e aña aki. Normalmente na kuminsamentu di aña nos a risibí e sifranan pero nos no haña nan. Nos lo sigui kana nan tras, eso ta importante pa bo sa ta kon grandi bo bo bario ta kua habitante i e e nashonalidatnan hopi bia ta importante tambe pa bo sa ta kua ta e hendenan ku ta forma e bario. Sí, ta importante pa pa bo mes pero tambe pa e pueblo kompleto pasobra ya Boneiru ta krese. Sí, sigur sigur. Anto tin bia nos aki bo ta para un kaminda, bo no ta para ketu ku tin asina tantu kos ta pasa rondó di bo. Na tera kora kaminda nos ta lanta mi ta bisa manera si mi tata nai ku mi wela nai bin bek hende nai ki bo kana den nan ta Sí, pèrdè. nan ta rekonosé. Nan ta yega kas. Si bo wak bon Antriol tambe e desaroyo ku bin paden pasobra Antriol si Antriol tambe a krese p'esei nos tin ku wak e sifranan pa nos tin e siguridat di di e kantidat di hende pasobra si bo wak ta masha edifisio a bini apesar ku bo ta pasa konstant den bario tin ora bo ta keda sorprendí bo bisa oh oh asina rápido. Aki dia sa ke landa landa asina dia no. Rápido rápido. Sí. Awor hendenan sea oyente o televidentenan sa bel punta pa ta unda e frontera ta Ochon abo sa na unda Antriol aki? Bon a mi a mi. Tambe ta mucha Antriol men kon Lupe pasobra mester por sa ta unda. Sí. Kier sa bubu tambe tin su raisnan. Pa komprende ku buis ta tira riba nos pero su rais tambe ta plantá. Sí, su rais tambe ta plantá den Antriol. Sigur sigur djainan na bin. Pa mi ken di komo mucha pa mi henter Bonaire ta Antriol pasobra pasobra si mi mira hendenan ku mi a puntra informashon ka dje a bisa mi ta te na te na laga nos bisa rotonde bòg na misa ei bai pariba di pabou si mi tin sigur pero pabou mi ta kere meskos bo ta haña un isla tin yen di e entrada salida den riba su frontera ta asina ei tambe e parti pabou lo ta konsisti di dje pero pa ami mi ta kere ta rond di laga nos bisa te na e kaminda djabou ei tin un parti tambe ku ta bai pabou dje e De kaya. Dje kaya tambe. E men dice ki ta bon en berdad awor aki ku por deline'é konkretamente. Lo ta hopi bon, interesante. Paso di bai patras tambe laga nos bisa bai pariba ku nort ta drenta bo ta drenta bai buska Seru Grandi na ei tur e kaminda na ei. E men dice ki Na mi kas mi ta para mira Seru Grandi nen enton masha bunito mes temporada di awaseru mi ta Su kibrahacha. E kibrahachanan bunito e shelu blou bunito. Mi ta kere ta bon si pa deliña eseinan ku tempu pasobra no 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 bario di Antriol so tur otro barionan tambe. Tambe si. Ta interesante pa tur hende sa no. Si importante tin tin un pida ku hopi bia e nan no ta kòrda òf tin hende no sa pero Amboana tambe. ta forma parti di Antriol. Sí, no? Sí. E área di Amboana, tin un bògt ku henter e área di Amboana. Aunke mi na Tambe Puente ta Juan a biba, kiko ei ta? Einan Puente ta Juan kasi su mayor ni. Antriol. Antriol, no? Einan Pero ta pero entrada di den stashi. pero boy boy ta ora ku ta kumiñe ta di Antriol, anto ora ta otro ta di Nori Saliña. Sí, ta Mi kon. kuné mi kuné semper mi kuné ta ta dal riba e koe pasobra mi dice awor ki bo ta bo ta Antriol otro ora bo ta Nori Saliña. Mane awor ke kai sigur ta Antriol. No nos a papia aki. Mi ke sa Mi no sa, sosega mi semper lo bisa mi ku su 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 kurason ta norteño. Ay, tata. Apa Sí, también. eh? Mi mi no saca mentira no boy. Mi ta kere nos tin invite por ta otro semana eh. Sí, Pero mi nos pone wak. duna aclaracion Sí, da sí, kiko ta sí. por precies ke ta. Sí. Unda kere dor ku su su tata ta bini Noord Saliña e ta tin un afinashon hopi ke bario di Noord tambe Su i kurason ta partí su na kurason dos. ta partí. Sí. Pa colmo e ta biba net partí na Sí, mei net. mei ei tambe. Sí, sí. Mi ta spera ke entende mi. Nos a invitá bo pa nos a bay papia tocante di loke ta andando y loke tin den Antriol cu ta un landmark por bisa cu ta Avanti, Antriol Avanti. Con con e idea surgi pa e lugar ey? Nos ta mente mi a menciona e nomber splica ami y oyente ta kico tin eynan. Nos ya sali djasina ey pa nos bay e direccion nos tin cu bay. Pa un diesinku aña atras asina aki mi tabata forma parti di directiva di centro di bario Antriol. Nos tabata purba hasi nos actividadnan pero bo ta ripara kendenan no ta tin masha interes. Ami ta considera cu no ta tin masha interes. Pero ya, den e cuadro ey nos a cuminsa sondia pa wak kico lo ta e motibo. Anto un di e motibonan ta ta cu nan hendenan ta haya manera ki sinti bario ta manera aleha, e ta scondi. Nan ta yega fácil, anto e pa riba no ta yega fácil te pa abou, ta ta di comprende tambe. Nos a tene algun encuentro, anto ya, e encuentronan ei tampoco no a bin masha hende, pero un di nan cu si a bini tres persona hunto, anto nan a dicidi cu mester yega na na un un sitio cu ta mas accesible pa e hendenan di den bario. E personanan ei ta Esther Benabela, Doctora Esther Benabela, Señora Rosemarie Winklaar y Jonchi Dortalina, cu tabata presidente e tempo ei di Senti Bario Antriol. A pensa pa dilanti cay chon ei cu despues a bira cas di Jonchi Dortalina mes, pa a hasi algo riba e tereno di nonochi ei. E tereno ei special pa hendenan di mas pariba. Pero e ri e pregunta bolbe bin esnan di mei mei nei tambe bo ta saca nan afo pasobra nan ta yega kisas ni pariba ni pabou. Ah, pues ei Dus di di mas pabou. Juist. Eso di nan a pensa pa purba trece algo mas central caminda cu toch ta mas facil pa hendenan yega. Asina e idea a bini pa Traha un sentro kaminda ku e hendenan ku por ta un punto di enkuentro pa hendenan di Antriol. Anto despues di tempu kosnan a desaroyá asina leu ku Yonchi a bira diputado, anto den e kuadro ei komo diputado e gobièrnu ku el a forma parti di dje e tempu ei a traha riba e proyekto. Pa traha e sentro, anto nan a haña sèn di Komunidat Europeo pa a traha e edifisio ei. Asina el a bini na eksistensia. E edifisio pa bou yori a keda ta di ken ta ta? Edifisio pa bou te ainda ta di gobièrnu. El a keda pará. E tabata wòrdu dirigí dor di FESBO. Despues ku FESBO no tabata eksistí mas, el a keda. Ultimamente gobièrnu a bin ku e pensamentu, diputado Den Heyer, pa traha un Family Justice Center einanan. Esei ta un sitio kaminda e diferente instansianan sosial. Tambe hustisial, diferente di e tipo di di instansianan ei lo duna servisio no solamente na Antriol pero na e pueblo den su totalidat kaminda bo ta haña tambe hendenan ku ta yuda, hendenan ku ku ta víktima di violensia doméstiko un kaminda ku nan por bai i haña tur e instansianan ku por yuda nan. Den e kuadro ei nos a tene un enkuentro ku habitantenan di bario kaminda nos a laga diputado bin splika kiko e ke bai hasi pasobra e preokupashon ta tei e tei te ainda ku e edifisio ta bayendo den dekadensia. Kisas hendenan di Antriol por laga di bai e aktividatnan na e sitio ei pero nan ta preokupá si di mira Nan ta nan ta contento di mira e sitio bai atras. Sí, claro, claro. Pues e preocupacion ei ta tei, nos a yama un reunion den bario, diputado a bini, el a el a splica hendenan kico ta e idea y el a propone tambe pa Fundacion Antriol Avanti cu ya ta haciendo cierto trabounan pa ku habitantenan i e bario den su totalidat pa tuma e tareanan di Sentro di Bario Antriol over. Ofishalmente esei no a no a bira realidat ainda, so tin detayenan ku nan tin ku bai kaba atendé. Pero importante ta ku e habitantenan ku a bishita e enkuentro a duna nan aprobashon na e idea, e plan ku diputado a presentá. Tambe nan a trece dilanti cu e fundacion ya ta haciendo e trabou di un centro di bario, nan bisa asina, pues nan no tin ningun obhecion pa Fundacion Antriol Avanti tuma tambe e parti di trabounan di centro di bario over. Dus tabata un anochi hopi fructifero pa ta chon tambe pa papia algo di esei pasobra tambe tabata un di e habitantenan cu ta presente y cu tambe a duna su opinion riba e e proyecto y e plannan cu gobierno a presenta. Sí, pero mi ta kere ta bon tambe pasobra Casualidad, net e aña cu mi a yega Boneiru, 2012, e mi ta supone e tempo ei tambe e pidanan ei tabata formando. Anto ta asina ei ta cu e invitacion a cay na mi smaak. Mi ta yegando Boneiru porque aña mas tanto informacion di desaroyonan caminda bo por pone un granito seco bo ta hacié. Asina mi a yega cerca anto. A maya un hopi bon plan y intencion tambe. Tur e intencionnan di bon intencion e ta bon intencion. Anto ta cos cu por sigui. Y y asina e cosnan a sigui cana cu bo ta mira cu ya un hende pasa sin masha palabra e ta mira cu tin cos bon ta sosode. Pasobra e lugar ta bunita, e lugar ta bon mantene. Esei ta hopi importante pasobra mi sa kon Lupe e ta logra pero e ta logra ku tur hendenan ku pasa e bandanan ta duna un man. E si tin un kos mester un yudansa pa sigui ku ta fèrf loke sea e ta haña su hendenan yud'é i ta hende di bario. E tin su hendenan ta ku e ta yama su su guardiantenan ei bandanan. Nan ta yega. Hopi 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 great. Mi ta haña ku hendenan ta respet'é i no ta e lugá kaminda nos ta bisa kaminda ta Plaza Chiku Gulu so paso Lupe nan a logra pone tambe dos otro Kon ta bisa? Espasio, parke, kaminda habitantenan di Antriol por yega. Si bo por yega na Plaza Chico Culo, bo ta yega den den Stashi i na Patun Zaragoza pariba. I ta asina mi ta kere lo tin ku sigui tambe ku ku hopi bon kontribushon di e e habitantenan bo ta logra hopi. Sí. Ok, awor e prome mi lubida pa e oyentenan ku kisas tin pregunta òf ke ke bèl nos nan por hasié riba e aki na radio pasobra mi telefon ya tin tres dia kaba ke ta fo'i uso telefon a kai la e Un golpe asina duro cu tur luz ta paga na su curpa, e no ta funciona. Di tata ta cerca. Si, si, anto mi ta tin esun cu mi ta tin prome cu ne. Mi a saka e stem hinka den dje luga ei den tin un kode ku bo mester traha pa bo drent'é mi no ta kòrd'é tampoko. So asina sa ku djaluna mi ta wak ku mi ta haña un eksperto por kibra e e kode ku mi mes a hinka den kos ei pa drent'é pa nos pasa bai den pa mi tin e telefòn atrobe. No, no pero. Tur e informashon. Sí, un biaha mi bai un kaminda pa un pa algu ku mi ta tin mester na un kompania akinan, anto e persona ku un sonrisa riba su kara asina di ku mi sa si bo sa kon pa kibra ora bo ta drent'é mi bo bisa bo si. Des e tempu tabata pa algu otro pero awor ki ta pa e telefòn aki mi ke bai djaluna wak ken ta despuesto pa kibra e kos ku mi mes a traha ku mi ta kòrda kuenta ei. Pa mi por usa e telefòn atrobe. Esei ta unu. Anto e di dos kos ku nos a papia riba dje awor i ku mi ke lubidá ta ku e luna aki, aprel aki, ta kumpli sinkuenta aña ku e sentro di bario na edifisio nobo na e kuater ei, Tera Kòrá, Nikiboko, Antriol ku Norsalia a habri nan portanan den e luna aki. Pues ta sinkuenta aña pasá. Aprel diesnuebe 72, anto esun di Tera Kòrá a abri promé, despues Nicky Bogle, despues sigui bai ku e dos otronan tambe a abri e tempu ei. Nos ta masha kontentu pasobra a haña edifisio nobo pasobra ya ta tin basta tempu kaba, tres kuater aña o mas ku na Tera Kòrá nos ta trahando i ta tin sentro di bario pero den edifisio un edifisio bieu, un kas Ku un habitante ta rekordá pone na disposishon di bario. Anto ya, finalmente a resultá ku ora ku a pidi e minister Bakker a bisa ya pero boso son por haña. Boso ta pidi pero ahorita kuater a bin ni ki te rekordá ni ki boka anterior no salia. Dus esei ta pa pa historia. Hopi bon pa ta algu por selebrá pasobra e senti barionan a keda Existí, apesar ku kisas no no asina aktivo, pero nan a existí sinkuenta aña, e edifisionan ta ei. Mi a mira tambe ku a kuminsá hasi e e reparashonnan na e edifisionan pa duna nan un bida nobo. Ku lo ta hopi bon si hendenan di diferente barionan enbolbí nan mes mas den aktividatnan di di bario. Mi ta kere hendenan ta tene nan mes un tiki atras. Esei bo tin den Antriol tambe pasobra nan ta yuda, nan ta sinti nan masha orguyoso di di lokual ku nan tin, pero mi ta kere ku nan mester ta mas aktivo, nan mester ta mas aktivo i no laga tur kos den man di e e e bestuurnan so di e sentronan di bario, pero bin ku plannan Serka e e bestuurnan mi ta kere ku niun bestuur lo no ta lo no keda sin sin duna kontribushon. Awor aki nos mes ta trahando esei ta mi ta hopi kontentu pasobra bo ta keda papia, bo ta keda animá, bo ta keda invitá. Tin bia bo ta haña e kontesta, ata bo sta hasié bon, pero e no mester asina ku ta nos mester hasié pa bo, abo tambe por hasié pa e sobranan huntu ku nos. Dus esei nos ta motivando nos asina leu awor aki ku meneer Quincy Jacobs, e ta bay kuminsá duna kursonan di muzik serka nos ku ta un kombinashon, un joint venture entre nos ku Ku su organisashon nos tin señor Robby Stasi ku ta bai kuminsá ku su manera bo tin marsha di Onnie ku marsha di Robby tambe den kombinashon huntu ku nos pasobra nos ta pone nos ta traha riba e instalashonnan nos ta hasi tur e kos pero komo Bestuur bo so no ta logra hasi tur tur tipo di actividad. Bo ta prepara infrastructura na moda cu hendenan di bario por yega cu nan plan bisa esaki mi ke mi ke bay hasi, ki bosnan ta pensa. Nos ta habri pa esey. Mi ta acorda un tempo bo ta tin curso di computer tambe. Si, nos ta tin curso di computer, si, cosemento. Hasta bailamento nos ta tin. Si, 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 e bailamento a para despues di covid. Pero covid a drenta, e bailamento a aguanta. Nada mas kere paso mi ta baila mal, a para cos. Pero e meneer ku ta Tony, Tony. Pero Tony tambe ta bezig atrobe ku su grupo. Dus e invitashon ta bin pronto atrobe pa hendenan ku ke bin balia musika antiano i. Músika mas moderno tambe. Sí. Bale un bachata tambe. Lupe, nos ke ben papia un tiki di Koproban. Pa laga oyente i televidente sa kiko ta Koproban, kiko ta su meta, anto na unda nos ta ku Koproban. Ok, Koproban ta e Komishon Pro Bandera. Di Antriol, nos bisa asina. Mi mes no ta forma parti di dje. Dikon? Pasobra nos tin un, nos ta yam'é mas o menos un plataforma òf nos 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 parti mas fuerte di bario, nos ta bisa asina, ku ta nos hendenan ku a hasi sierto trabounan ku a rekonosementu sea komo siudadano di honor òf komo Condecorado real a ricibi e reconocimento ey. Anto nos ta bin hunto tur aña cu tin un hende di Antriol ricibi un di e dos meritonan ey. Nos ta bin hunto invitando tur esnan anterior pa bin Duna pabien na nos ciudadano di honor nobo of nos condecorado real nobo. Entonces nos ta haña e base di hendenan di Antriol. Entonces e ideanan nos ta nos semper nos ta hiba conversacion kiko ta locual nan boso ta haña cu ta bay bon, kiko ta locual nan boso ta pensa cu mester hasi. Anto sem of a bini eri e e e peticion pa Antriol haña un bandera. No tabata for di eidenan so, e sa bini mas biaha, pero nos punto ta ta ku laga nos mira ku nos tin derecho di existencia como organisacion, laga nos haña e aceptacion di hendenan di bario, y laga nos mira ku bario ta dispuesto pa e tambe duna di su parti pa bo yega na cierto cos. Pasobra ki bal bo ke yega na un bandera kisas ya of bo ke yega na un dia pasobra e dia di Antriol tambe a bini asina bo ta yega na un dia pero ta hendenan di otro bario tin ku bin. Bin selebrá bo mesa na kas, bo no ta partisipá. Anto foi kuminsamentu mi bisa, no, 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 nos ta bin ku tur kos, pero ora boso ora boso demostrá ku boso ta anda karg'é, si no, no tin sentido. Anto asina ei e idea di bandera tambe a bini fuera di esun di dia di Antriol, esun di bandera tambe a bini den e grupo ei. Entonces nos a cuminsa tiki tiki, entre tanto nos ta bayendo cinco, seis aña di e organisacion, nos a bisa ok, nos ta bay traha tiki tiki riba dje. Pero nos keda traha tambe riba uno concientisacion di e hendenan di di den Antriol pa cu nan bario yuda tene bario limpi, esei nos a bin ku diferente akshon di limpiesa, nos a bin ke parti di kalender kaminda nos kere pone e hendenan kaminda bubu i chon a duna kontribushon grandi na dje, nos kere pone e hendenan ku si a a wòrdu konsientisá, lo mi bisa asina, òf ku mas a wòrdu konsientisá, nos por bisa si pasobra ta tin mas Mas di e kasnan ku i áreanan ku nos por a pone, pero ta diesdos luna tin. Dus nos mester a skohe diesdos kas ku nan tantu e kurá komo e área ta limpi pa nos a pone riba e kalender. Anto nos a sigui traha riba eseinan, yegando nos di dies aña nos a bisa pa nos di dies aña nos mester tin e bandera. Anto asina nos a forma un komishon for di hendenan. Di den Antriol ku a bira komprobá ku ta un komishon presidí dor di señor Rafael Rodriguez. E miembronan den e komishon ta Nalda Valentin, Clicia Nicolaas, Frits Goedgedrag i Alipio Gulu. Dus nos a duna nan enkargo eri pa bai organisá un Un competencia pa yega na un bandera di Antriol. Nos a bisa cu nos ta exclui nos mes como Fundacion Antriol Avante completamente afo. Pues nan trabou ta termina dia diecisiete aki, ora cu nan entrega nos e bandera oficialmente pa nos cologa e bandera. Pues asina cu e comision comprobando a haci. tur e kompetensia, nan a pone nan mes mail adres ku nan por a manda nan nan diseñonan en tur kos. Dus te nos mes no sa ken ta e ganador. E mene momento ya bo mes no sa? No, mi no sa ken ta e ganador. Pasobra nan hasi un manera ku nan ta traha ku number. Dus mi a partisipá si komo opservadó pa wak e proseso na final ora nan a skohe di e e tur e diseñonan ku nan a skohe kua ta e diseño ganador. Pero e diseño ta mará na un number ku sta den laboratorio. Un number. Ta kuantu sifra? Pues nos no sa ken ta e ganador. Dia dieshete Ora e bandera bai laira, e ganador mes lo bisa, oh, ta mi ta e ganador. I na e momento ei ofishalmente nan lo informá tambe e nòmber i i e persona lo. Kon a yega na e diseño, etcetera. Sí, kon a yega na e diseño, kiko a nifiká, ku tur eseinan. Lo sosodé dia dieshete. Ta tin sí, ta dispensa. Ta tin motibu ku a tarda asina tantu? Mi mester ta un temporada basta largu. No. Of a skohe temporada? E tabata skohe en prinsipio pa bintishete di aprel. Kibè nos ta bisa e aña ku nos ta selebrá nos di dies aña, den e aña ei riba dia di Boneiru, Dia di Antriol, e dia ei nos lo anunsi'é. Pero despues nos a mira ku organisatoramente e no ta bai. Pa e motibu ku nos a bisa, oke, laat nos hasié dieshete, anto nos ta hasi un seremonia chikitu pa esei, anto kana yega nos dia di Antriol. Pero bo tin, bo tin. Un espasio tambe ku e hende di Antriol por hisa su bandera riba dia di Antriol, mustra su orguyo pa ku su bario, hendenan por kore rònt ku nan nan banderina outo, sort di kosnan asina. Si bo hasié mes un dia, bo tin ku warda te un aña despues bo bisa ku wera. Ta tin hopi partisipante den e konkurso? Si mi no ta erá tabatin dies dies tantu, diestres, dieskuater. Basta. Nada basta. Si mi no ta erá. Frits ta biba na Boneiru. Ta ta kimen kon esa kos ta bai ta komuniká kuné via mail ku òf pa e partisipá na e aktividat aki den Bo en prinsipio mi a pidi mi a pidié anto verder mi no sa kon a sigui komuniká pero mi sa si ku e ta konstantemente enbolbí i e tabata konstantemente enbolbí. I dia di e hasi e eskoho den bandera tambe e tabata presente, pues e tabata kompletamente enbolbí si den e proseso. Bo mes sa ku e kos ei por bai den bia lopi ku tur e bon intenshon ku bo ta tin pero òf komprobá pero si un hende sali ku tur hende ta hoi pegá handi boi òf por ta famia ta bisa te. Sí, esei esei tabata e motibu tambe ku nos a tene nos mes pafó, pasobra por ta ta tin hende, pero e tabata habrí, ke men tur hende por partisipá. Ke men e pone mi yu mes e por partisipá, pasobra ta libertat, nos tur hende ta liber pa partisipá, nos nos a invitá. Bo por haña, anto pa evitá esei nos a bisa, nos a bisa i nos i dor ku por ehèmpel manera señor Frits Goedgedrag e tin su konosementu de parti di tempu ku a bin ku e bandera di Boneiru e tabata enbolbí e ta famia di Antriol dus e tin su konosementu dikon òf e tin e motibu dikon nos a skohe e pa ta den e komishon. I mi ta kere nan hasi un bon trabou. Ken ku e ganador ta, nos nos ta aseptá i nos ta respetá esei, pasobra ta p'esei bo bin un kompetensia pa bo skohe i no ta un hende so a skohe e bandera. Dus esei ta importante, pasobra si ta ami, mi yu a partisipá, anto ta mi so mester a skohe, kisas bo por tin un reclamo riba dje, pero si bo tin un comision cu ta cinco hende, anto mi yu a gana, mi no ta kere cu niun hende tin lo por tin nada contra, si no riba tambe mester a participa. Kisas un tiki mas inspiracion pa yega. Si, e tin cos na e. Ma cana den direccion pasobra mi sa con hende por ta, bo ta haci un co cu tur bon intencion, anto na e momento ey ta bay wak. Ta ken e hende ka sali ta, unda bo a traha kliña bisa, ah, ta, ta, ta. Sí. Pa mi Lupe. Pero pa, pa ta kla, pa ta kla, en tur hende di Antriol, tur hende eigenlijk uh, um, cierto momento a habrie e, e posibilidad pa tur hende di Boneiru mes a participa. So por menos a pone limitacion, pero despues a habié dor ke tabata bai traag. Dia ta yega ku mester tuma, mester yega na tuma desishon, anto ainda e tabata bai slow. Dus ri e e komishon a disidí nan ta habié laga tur hende partisipá. Ya, ami personal mi no ta tin masha, mi no ta masha di akuerdo, pero si bo duna un komishon un opdracht, mi ta kere ku tòg bo tin ku respetá nan pensamentu tras di esei. I nos a haña esplikashon tambe dikon dikon nan a tuma tal desishon. I ya, tin un tin un tin un ganador i tin un bandera, mi ta kere ku. Mi ta kere ku e ta bunita. E ta subi bai na su palo dia diesshete aki. E ta bai palo dia diesshete. Sun ku ke òf no ke, e ta bai si. Awor Lube Andriol ta di luto tòg pa motibu ku siman pasai dos siudadano hopi konosí di mi sigur, mi nan a toka mi asta na famia, ku ta Cristobal Weyman ku Rignald Weyman. Ta hende hopi konosí. I tur dos ta hende konosí, bon konosí di mi. Sí. E nan a ke bai un tre otro, anto ya, atrobe nos a bisa deskansa pa e alma. Nos ta spera ku e famia tambe einan ta kunda leu for di di e sitio kaminda ku nos ta papiando di dje, kaminda ku bandera tin bai alto ei. Sí. Pero ya, ta asina bida ta, pues. Sí, e Reginald tabata un, un di nos guardianan. Sí. Dus constant dilanti porta ei. Sí. E Chobal tambe ta un hende ku sa sa mira nos actividadnan. Sí. Ja. Sí, nee, ultimo temporada nos a perde basta hende den bario, basta, Sí, basta. sí, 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 Basta hende den bario, Pero sí. awo durante di e ceremonia aki Ta un ceremonia chikito ta bay tin, no ta grandi pasobra manera bo mes a bisa ya pa cana yega na dia di antriol cu ta cu ta bintishete no? Si. Anto ora ei ta con e programa ta? Bon, e programa mi no por divulgu'é ainda pasobra nos nos ta trahando riba dje. Pasobra fuera di e programa riba stage ei nos tin cu traha e draaiboek tambe di kico a pasa patras di stage, cu nos a bezig Ainda ke sei, pero mi ta kere pa dja djamars, djaluna djamars e programa ta completamente conoci. Si, caminda, caminda, mi ke puntra un pregunta aki paso mi a yega haña e pregunta ei, anto mi ke laga e bin dilanti, e contesta e bin dilanti mas. Amplio posibel. Caminda Plaza Chico Gulu tabata of ta awor aki? Ki ta tin prome? Bon, si mi tende di locual cu nan ta conta mi, eynan tabatin un buraco cu nan tabata saca calki. Anto e doño di e e cunuco ey of di tereno ey tabata yama. El a skip mi un rato ei. Nana. Anda mi buraki Nana ei Nana. Anto, ya, ku tempu el a pasa komo tereno di hür pa diferente otro hende. I na momento ku kier a bai traha e parke, gobièrnu a trek e tereno for di e hende ku ta tin na hür. Anto pa a traha e parke riba dje. Mi ta kere lo bo referí na e nòmber di di kariño di e parke ku ta Buraki Yonchi. Esei. E ta Buraki Nana bromé. E kon la pasa pa Buraki Yonchi. Esei ta tin algo algo polítiko su tras ku ta entre Yonchi i Robby Beukenboom. Sí, sí, ku na sierto momento den Eilandsraad Robby a reklamá ku e sierto trabounan ta tuma lugá anto ku nan komo miembro no sa. Dus ku nan ta yenando buraki yonchinan triola ya ku greis. Dus den e direkshon e kos ta tanto ku el a e buraki yonchi a pega. E, ya, ami lo no pidi Yonchi mas pa e para um, maestro di ceremonia, pasobra ora ku nos habitantenan ta rabia, bisa ku yama e lugá na su nòmber. No yama e buraki Yonchi, nos tin hopi hende grandi ku ta rabia ora e nan bisa asina. Pero mi a, nos a pidi Yonchi pa para maestro di ceremonia na cierto momento. El a subi yama tur hende bon bini. Bon mina, bon mini den mi buraco. E di, no, esaki kita buta bo. Resende nan tu bonochi, bon mini, bon mini den mi buraco. E di, no, no, no. Ta historia, ta historia. Ah, bele, bele goza cosa. Pues, e ta sigui canta. Sí, sí. Pero enda mas e ceremonia mas si seca nos. Interesante. Sí, vosotros tú recuerdas que que te vine la que me escucha ahora aquí oficial. Pero ta ta cosa que ta pasa, anto, principalmente na Bonaire y ta así de coño ta bai de ora. Pero con a llega na e otro sitio nan, manera Patun Zaragoza anto cu den stage. Ok, Patun Zaragoza tabata un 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 pida sitio ey cu basta aña pasa atrobe nos a bolbe menshona e mesun Robby Beugenboom cu a purba pa yega na un un parke eynan pero ta tin un travo grandi di web eynan cu tabata reparti e coriente den e area anto ya e tempo ey ta tin cen cada bia un tin cen un tin cen so lo a costa bastante cen pa a kite for dje eynan pues e tempo ey como diputado el a haci su parti cu speransa cu e lo bira algo pero e no a logra. Despues Yonchi a bira diputado, Yonchi a tum'é over, Yonchi a logra saca e travo, pero e no logra haci masha cos mas eynana. Sea, temporada pasa sin el a logra, pero a lo menos e travo a bay, ke men e espacio a bira liber. Anto ora nos a forma nos organisacion di bario, nos a cuminsa cana tras di e posibilidad pa bira bira algo. Nos a haya tabata nobo nobo cu bo por a cuminsa den e proyectonan chiki chiki, nos a cuminsa asina ey, pero locual nan cu nan a pone riba e tereno enenan no a no a gusta. Men a no a gusta pasobra nan a pone ègt pone e palunan di di wèp di di e palunan di lus nan a kòrta nan diferente midí ku kisas ta algu normal pero no pasobra nan a bisa si e muchanan pia por slep nan ta desgraciá nan kupa riba e e palunan anto banda esei nan a bota un poko tayer. Diferente tayo esei ta tur mester a hari. Anto nan a yena nan ku diabas. E nan a bisa, ta ki boso kere ta yuana nos muchanan ta? Ke men muchanan tin lasa den diabas, e intenshon ta ta, e idea ta ta, muchanan a drenta den tayo nan sali. Pero e no a wòrdu apresiá. Mi, ami mes personalmente mi a haña un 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 trabou di ménos kalidat, so mi duna algu, duna algu na drechi. Anto ri nos a cuminsa traha pa e bira pa e bira e locual ke ta aki nos a saca tur tayo benta afo anto nos a pidi aki aya yudansa y despues ya ta tin diferente diputado a a tabata den den e posicion. Pero tabata na e momento cu Joselito Sasse ta diputado, mucha anterior atrobe. Anto atrobe e mesun yonchi Dortalina eynana para el a bisa un mucha anterior a start e trabou aki cu ta Robby Beukenboom, el a mencion'e tambe. Ami por dame ayuda, mi logra, pero un mucha anterior pa ariba a cab'e. Dus asina nos a duna tur hendenan cu a haci nan esfuerzo pa esey. Nan nan elogio. Na merito. Dus esei a bira parke Patun Zaragoza y parke Den Stashi esei tambe tin su historia. Mi a mi tabata pasa den bario haciendo cierto trabounan tambe politico. Mi ta bon mara e tempo ei politicamente. Anto un persona pega einan a puntra mi eider Jayo. Bernabela. Bo no kier por traha algo ki nan muchanan chikitu, ni niun nada pa nan por hunga. Mi di kuné einan ta bin algo. Ta bin algo akinan pa e muchanan. Pero e algo a dura ku ora ku e algo a keda kla, e tabata un yongu man gau. Lokual lokual ku mi mester a bisa tambe, e idea tabata petishon di e bisiñanan, hendenan den e área aki. El a dura largu, pero awor ki ta e nietu ta hunga den den e parke. Pero asina el a bini, anto nos a duna e nòmber di Seferina Cecilia, ku ta nèt el a hasi Shen aña, dus nos a laga e hasi apertura. Nos a bai parke den stashi, motibu ku nos kere duna e nòmber di e promé stasi òf stasia ku a bin forma e bario. Nos no a logra dikon pasobra sierto momento bo ta haña dokumentashon ku tabata Stasi, otro momento Stasia, di kua tur e dos famianan, tur e dos famnan a bira konosí for di den Stashi. Nos a bisa pa nos no tin niun problema ku ni Stasi ni Stasia, nos ta yama e parke den Stashi. Despues ei e no tin un otro nòmber, e parke den Pero Stashi. desaroyo nan a tuma lugá den e lapso di tempu di Dies aña aki of algu prome ku dies aña? No, den lapso, den lapso di dies aña. Eh, Den lapso di dies aña, si. Den lapso di dies aña el a tuma lugá. Ya, pariba nos a dun'é e nòmber di Constantino Patun Zaragoza, pasobra e tabata un di nos baluartenan, atletanan rekonosé. E tabata. Segun mi te ainda ta e úniko, segun mi, atleta olímpiko. El a partisipá na dos olimpiada. Un hende masha trankil, un hende respetá den bario, tur hende ta apresi'é. Gran deportista riba otro terenonan tambe, tantu futbòl komo biliar tambe ta hopi konosé. Pues asina, esun di Pobou nos a scoge Chico Gulu pa nos a duna e honor pa carga nomber di e parke, tambe pa su hazañanan riba terenonan social, deportivo, tambe tabata envolvi den centronan, centro di bario di Antriol, el a lanta ekipo di Uruguay cu segun mi awoki ta haci nobenta aña segun mi. E tabata e persona ku a lanta e tim, e tabata tin tim di vòli, e tabatin tim di kòrfbal, tabatin tim di kòrfbal, e tabata presidente di Domino Club Bonaire, e tabatin su tim di domino. Kaba e tabata un persona ku a hasi hopi den bario, dus nos ta kere ku tabata e e persona adekuá pa nos a duna e parke su nòmber. Mi sa mira, mi sa mira mas di e parkenan aki, no? Kon, Lupe, kon boso ta logra mantené e parkenan asina bon? Bon, pa sinku aña largu nos a hasié riba nos mes, ku nos mes fondonan i ku hendenan i sponsornan ku a yuda nos durante sinku aña. Nos konsientemente no a pidi ayuda na gobièrnu. Pasobra nos kier a demostrá ku nos ku nos por hasié i ku nos por logra haña hende pa bin nos aktividatnan. Kla nos kier a demostrá esei. Despues di sinku aña nos a pidi pa un un zorgcontract ku gobièrnu na modo ku nos ta haña medionan pa nos por hasi parti di e mantenshon, parti di trahadó ku bo tin ku paga i parti di e gastunan operashonal. Bo paga bo koriente, awa, bo seguro, bo beveiliging, ku tur e tipo di kosnan. Enton nos a haña un, a base di un programa ku nos a nos a entregá, nos a haña un begroting di sinkuenta mil dòler pa aña, di kua Diesdos mil pa actividad cu no ta yega, pasobra un actividad so ya bo a bula mil dollar, ke men e sobra sèn nos ta nos a hañ'é a base di huurmento di e sala of fundraising pa nos buta seka. E e otro partinan di e sinkuenta mil, e demas parti di e sinkuenta mil ta pa e gastunan operacional y trahadó. Den e zorgcontract bo ta bo ta obligá pa entregá bo kuentanan anual firmá dor di un accountant rekonosé. Esei kaba nos tin un. 3000 pa bai 4000 for di esei ku tin ku bai pa bo kumpli ku e eksigensia i pa bo por haña e siguiente aña bo mester entregá esei. Dus asina e e nos a yega na nos fondonan i nos a haña nos sponsornan tin momento ku mi topa sierto hende Kisas nan a primintí, pero kisas nan primintí, pero mi se chombo akora sí ku bo a primintí nos. Yali, me su pregunta. Dus bo ta kòrda sí ku bo a primintí nos. Ai sí, sí, mi ta mi no sa hasi kiko. Dus nan ta bisa. Pero ta ta na ta na Chico Gulu so tin espacio pa hasi òf hür. Pa haña sèn, e otronan no. No, tin momento ku tin hende ta pidi ku nan tin. Dispensa Lupe, tin un oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Ah, bon dia Dorende, feliz djasabra. E meneer Chukugul ei, e no tabata fluit wek di bala of e ta leiding? Sí. Sí. Sí? Sí, sí. A mi no tene pregunta bo. E tabata referee. Sí, Chico Gulu tambe tabata referee. Chico Gulu tabata all around. Sí. Hopi cos Chico ta den. E nos a lanta conoce Chico y. Sí, ta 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 Chico ta hopi movibel, sí. Pero si nos nos ora ta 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 bai den un direccion masha malu. Ora corre manera rapido. Antriol, Antriol, dus e luna aki Antriol por bisa ta di fiesta. Y den Antriol tin asina tantu deportista, tin asina tin musico, tin tur hende aki. Politico. Tin politico y ta hopi cos nos a conoce den Antriol. Manera ora nos a lanta mucha ku nos a konosé entre al deportistanan ku ta tin, futbolista i tambe músiko, anto awendia tin hopi den ei no ta ei mas pero mi ta kere hopi hende lo sa ta ken ku ken ku ken ei ta manera ora papia di futbòl mi ta kere den anterior mayoria hende lo mester sa ken ta Josco anto. Mi no sa ku mayoria hende lo sa pero Esnan di mi edad por ta y mas ariba di mi a saber na mas yong ta ora bo informa nan of ya bo crea un programa of bo tin un nochi di informacion bo bisa ok laga nos ban papia di nos hendenan di bario kennan tabata ken no conoce tal y tal anto eseinan ta bin dilanti pero si bo puntra un hende di trinta aña ken ta Joscobi. Sí. Sa ke la Dios ku bi. Pero tin nan tin nan kosan pretra i dje tambe ke men ta nos por organisa tipo di enkuentronan. Masha importante, interesante bo a hasi ken ta Josco, Ben Ben, Dun Dun. Tur ta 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 futbolistanan di e epoka ei ku manera ta bisa Chico lanta Uruguay. Sí. Tur e nan ke den nan ka milita i na un nivel bon den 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 futbol boneriano. Sí, anto nos mester di e fuentenan pa haña informashon awor aki pasobra hopi di e informashon a bai pèrdí, e hendenan ku ta tin konosementu di e informashonnan ya no ta ei mas. Sí, ok, un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia, shownan. Bon dia. Aki ta Sofia Teodora. Oh, Mi ta mi ta masha orguyoso di Lupe pasobra ku mi a kria Lupe na chikitu, anto mi a hasi hopi p'e bario aki, anto Lupe a sigui den mi paso. Sigui asina Lupe, hopi kurashi. Danki. Danki Jeche. Masha masha danki. Bo ta mira ku tin hende ku sa informashon, nos ta sa di esei, pero nos a menshoná awor e deportista, tin músikonan tambe, ainda nos tin Calisto Coffee ta ei, Sí, sí. pero antes ta tin Jeffy. Y hopi otro Chefy y Bolivar. Joe, Chefy Joe Bolivar. Regales y e Sí. ruman di dje y Colada, pa, eh. papa mes, sí, Colada Sí. tambe. Y nos a organisa um, un, un anochi que nos a dedica na, na nos um, artistanan. Entonces, Calixto tambe tabata un nan cu nos a duna reconocimiento Sí. como artista di bario. Sí. Ale tin bin otro semana. Sí, sí, sí. Lamentablemente, Lupe, oyente, televidente, eh, nos tin cu despedí, paso e ora yega cu e programa ta caba. Lupe, masha masha danki pa a bia mainta. Nos ta contento cu bo a tuma tempo pa a asisti. Riba e invitashon aki pa nos a kombersá ku oyentenan. Na òrdu i mi ke invitá tur hendenan di Antriol pa dia dieshete mainta nueb'or nan bin presensiá e hisamentu di bandera, siguí pa un brindis i dia bintishete di aprel nos tin nos dia di Antriol. Manera semper nos ta invitá tur nos hendenan di Antriol pa nan Partisipá i bishitá bin bin topa na hendenan di bario. Masha danki. Tjon danki. Masha danki. Oyente esaki ta ta ben ku be siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Si. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa. Konservashon.